Nimbag nga bigatay amin kakabsat, day tuy nga nasantuan nga misa, tay mandanggayan nga gyaman, ni Marieta Habinar and family, Thanksgiving offering ti maysa nga pamilya, ti Galicia family, ti maysa pamilya, Mr. and Mrs. Cipriano Ringor ken ti pamilyana, Mrs. Remedios Halyurina and family, Mr. and Mrs. Wilfredo Suliben and family, Sagot Pagyaman ti Roderick Gansaen and family, kastamit ngayon tay karkaragan ti kararwa da Francie Black, Cesario, Marcelina, Nika, Vanessa, Jaime, Norita, William, Rodrigo B. Habinar, Peregrino Torres, Hermihilda Torres, Mariano Torres Señor, Pedro Asuncion, Ciprano Asuncion, amin nga minatay daytoy a pamilya, Policarpio Suyat Señor, Aurelio, Rogelio, Elizabeth, Rosalie, Eshi, Angela, John Mark, Villamor Suyat and Evelyn, ken kastame ti kararwa da Mark Christian Habilionar, Elvira Habilionar, Kurt Dailon, Julio, Pedro Jesus, Manuela, Ernesta, ken para ti amin natay ti Halyurina family, ken kastamit ngentay karkaragan peti kararwan ni Raquenyo family. Ken kastamit ti kararwan ni Francisco Alcabedo Senior ken amin natay ti pamilya Alcabedos ken Halyurina. Tumakder tayo. Tialdaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo at dakuma kada kayo. Happy Fiesta kada kayo kakabsat. Rambang pay nga piyesta, dakdak kada piyesta, tiramrambakan tayo tata, ti piyesta ti panagungar. Ni Apo Jesus nagungar kadagiti natay, imparangarang natiki na Diyos na iranod tayo, napasanto tayo, na itanok tayo, babaan day ta panagungar. Itinagungar a puso, naragsak a puso, idaydayaw tayo nga rod ti Diyos. Tapno nga rod may karita makiranod, iti na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kung matiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Intay dayo ti Diyos, babandi pa nang ikanta tayo ti Gloria.
surga, iti makamnawan ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, yang tangay siksika o ako. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagkaykaysam dagiti na dumaduma a nasyones, iti yaanugot mo kadagiti pannorsurong, ipaay mo kadi, ta amin nga nagbunyagan, sangsang kamaysada, iti pamatida, ken panagserbida, ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag, ken makipagari, ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Pinatayyo iti mangiturong kadagiti tattao iti biag, ngem nupay kasta pinagungar ti Diyos. Nagsiddaaw dagiti tattao ket nagtatarayda anapan iti ayan da Pedro ken Juan, iti lugar a managanan iti portiko ni Solomon. Idi makita ni Pedro dagiti tattao kinunana kadakwada, kakabsat nga Israelita, apay amas dao kayo iti daytoy. Apay akasta iti panagkitayo kada kami. Pagarupenyo aya a pinagpagnami daytoy a tao iti kabukbukudan mi a panaka balinwen no kinasanto. Ti Diyos da Abraham, Isaac ken Jacob, ti Diyos dagiti ama tayo, itanok na ti Jesus nga adipen na. Inyawat yu kadagiti agtuturay, ket di yu binigbig iti saklang ti Pilato. Uray idiin kadengnan, away-awayaan ni Jesus. Nasantuan kinalinteg ni Jesus, ngem di yu binigbig. Dinawat yu ket di away-awayaan ni Pilato iti maysa a mamapatay. Pinatay yu ti mangiturong kadagiti tattao iti biag, ngem nupay kasta pinagungar ti Diyos, ket da kami iti makapaneknek iti daytoy. Ti panakabalin itinagan na itinangted ti pigsa iti daytoy a tao. Gapo iti pamati iti panakabalin tinagan ni Jesus, napaimbag daytoy a tao, kas makita ken ammuyo amin. Kakabsat ko, ammok ada kayo ken dagiti agtuturay iti, impalak amyo iti kastay ken Jesus, gaputa saan nyo nga amo iti inaramid yu. Ipakpakauna, ili dagiti amin a profeta iti ipakaammo ti Diyos, amasapul nga agsagaba iti Kristona. Kasta tinaaramid tapno matungpal daytoy. Agbabawi kayto, ngarod ket agsubli kayo iti Diyos, tapno pakawanen na dagiti basbasol yu. Iti kasta, iyeg ti Diyos, kada kayo dagiti tiyempo ti panakabangar, ket ibaunan to ti Jesus, ti Kristo ti tinudingan na nga agpaay kada kayo. Masapul nga agtaeng, sa dilangit agingga iti tiyempo a panaka, baro iti amin nga ipangkammo ti Diyos, babaen iti panagsao dagiti nasantuan a profeta, kadagiti imuna nga aldaw. Ti kinuna ni Moises, ibaunto kada kayo ni Apo a Diyos yu iti maysa a profeta, akas iti paningibaon na kanya. Agapon tumetlaeng kada kayo, denggan yu iti amin nga imbaga na kada kayo, ti siya sino man na dinto dumteng iti sao daytoy a profeta, mailaksid to kadagiti tattao ti Diyos, ket madael to. Impakdaar dagiti amin a profeta, manipod ken Samuel, ken dagiti simmaruno ken kuana, iti maipapan kadagitoy nga aldaw. Da kayo ti pagpaayan, dagiti inkari ti Diyos, babaen dagiti profeta.
Ket mairaman kayo iti panakitulag ti Dios kadagiti ammayo iti kinuna ken Abraham. Bendisyonak to amin na tattao dito'y daga babaen dagiti kapututam. Daytoy tigapuna ti pinili ken imbaon na nga imuna kada kayo. Ti adipen tapno bendisyonan na kayo babaen iti panamagbabawi na kada kayo kadagiti kinadakes yu. Daytoy ti sao ti Apo. O Apo nga apumi iti sangalubungan, may parangarang ti kinatanok mo. O Apo nga apumi iti sangalubungan, may parangarang ti kinatanok mo. Anya ti tao tapno isot panunutem. Tao laeng tapno isot asikaswem. Nabababasit ngem sika ti tao a pinarsuam. Ket binalangatam iti dayag ken dayaw. Pinagturay mo iti amin na parswa. Insaad mo amin na banag iti sakaanan na. Dagiti karnero ken baka, ken uray dagiti atap nga animal, dagiti tumatayab, dagiti ikan ken dagiti amin na parswa iti taaw. Dagiti sa uama ka itetiyag na nayo nabya. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sa itetiyag na nayo nabiyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Impadamag dagiti dua nga adalan tinaaramid idi addada iti dalan nga agpaimaos. Ken ti panakailasin da iti Apo idi pinispisi na ti tinapay. Madamang ipadpadamag da dagitoy idikilaat nga nagparang ni Jesus a mismo kadakwada. Tal na kumati adda kada kayo kinunana kadakwada. Napalalo ti buteng ken kigtot dati impagarup da nga alalya tikit kitaan da. Iti kasta kinuna ni Jesus apay ang mariribok kayo. Apay nga agdwa-dwa kayo. Kitaan nyo dagiti imima ken saksakak. Siyak a mismo sagidan da ket mapaniknikan nyo. Awan lasag ken tulang ti alalya ngem adda kanya kas makita yo. Idi sasawin na daytoy impakita na kadakwada dagiti ima ken sakana. Ngem idi di dapay lanamati gapo tinapalalo aragsakda ken mas daaw dapay laeng. Sinaludsod ni Jesus kadakwada. Awan lat makandita. Inikanda iti sangageret at tinuno nga ikan. Inyawat da sa nakinna. Inawat na sa nakinnan iti imatangda, kalpasan na kinunan na kadakwada, dagitoy dagiti imbagbagak kada kayo idi, addaak paylaeng iti arpadyo. Masapol amatong palamin ana isurat maipapankanyak iti linteg ni Moises, iti sursurat dagiti propeta, ken dagiti salmo. Linukatan na ti isip datap no maawatan da dagiti sursurat, daytoy tinaisurat kinunana. Masapol nga agsagaba ti Kristo, ket agungar iti maikatlong aldaw, ket itinagan na maikasabanto kadagiti amin at tattao manipod Jerusalem, ti mensahe nga agbabawi da kadagiti basbasol da, ket pakawanen to ti Diyos ida, da kayo ti makasaksi kadagitoy. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo.
Good morning. Happy Fiesta. Na ipapapati yung tinag-fiesta. May mayat no kastoy nga kwa. Dayay aldaw ti misa tayo ka maisina ijay fiesta niya. Tano igid-giddan tayo. Addan to dikurar addag mismisa pasig to nga hangover tintula umay dagdag pabunyag nga mapilpilit kada ninang kalakas diya tulat ti makimisa so nga may mayat no sa bali nga aldaw tapno makakonsentrate tayo nalpasin ti ragragsak nalpas ti salsala tatan dahil ka important channel misa nya ngam tatikit kita ug dagito intensyones yo. Jak amo apay di jay intensyon nyo nga may kararagan ti kararuan na nga Pedro Jesus may sa tao di jay wano dua kapay nga ikararagan pay laeng ke Pedro Jesus di pala nagtaros di langi data laman ni Pedro kadwa ni Apo Jesus apay la Jesus nagungaran ikararagan pay la isukit kita tateken ni nagasat adato nga tao nagtaros di langit nga tagasan pay mata kararuan ni Pedro Jesus di pala nagtaros di langit kumadayta nya daytoy maibasa tayo daytoy ibang ay nya nag ebanghelyo oray daytoy umuna nga maibasa surat ni aramid dagiti apostoles daytoy Acts of the Apostles surat malaang ni San Pablo kadaytoy nangruna daytoy nya naganan daytoy ebanghelyo tayo ibagbaganan dagiti napasamak met kalpasan ang nagungar pammaneknek nga nagungar ni Apo Jesus anya napasamak daytoy ti immuna na datoy jay maibasa di kalman adadwa nga adalan napan iji Imaus adayo a lugar mano a kilometro kunana dayjay nga kunana dagiti dua nga adalan naupay da apaya ni Jesus natay na abak iso nga pumanaw dan di Jerusalem mapanda di Imaus kay di pan nagnada nakikuyog ni Apo Jesus kadakwada nga mahanda nadlaw idi kuan kunana anyag anya ti pagpatpatangan nyo kunana si kapay lati bisita diti Jerusalem nga makaammo kunana anya dayjay ni Kristo nga ibagbagada nga iso ti ari propeta natayon inlansada iti cross. Kaya nakitungtungtong ni Apo Jesus kadakwada, idi mangandan, ta marabiiyan da, ibaga kasla impadlaw ni Apo Jesus nga dayo pa'y papanan na makiumyangkan ko na, pinisi na di tinapay, na ikat di na kulaapan, ala, ni iso na mo day tagayan ko na dan. Karabrabii, nagaddayo, mano a kilometro, nagsubli da di Jerusalem, apandan ipadamag nga, oy, nakita mi ti Apo, kunanan. Oy, kunanan, nakita mi ti Apo. Apaya nakipangan kanyami, nagistorya, dumardarang jiri nami, kunana. Kabayatan ng ipadpadamag da, napanmanan ni Apo Jesus kadakwada, jiri yan apostoles da ito yan. Kanya ti kunana, agnervyos dan. Ketika blaaw ni Apo Jesus, adda kumatal na kada kayo. Apay nga kasya tital na? Iti English kunana, ka peace be with you. Kunana magkada iti ka, adda kumatal na kada kayo. Apay nga apay nga adda tal na kada kayo. Nano agkararag da di uneg no dadduma ti ibagada aglemlemeng da kadagiti Hudyo ta papatayon da ida ejay mesay ti panagkakadwa da Apo Jesus ken dagiti adalan addatal na ko na adda buteng da apay nga agbuteng dagiti adalan dagiti apostoles na dagiti pasurot na dagiti nagkungko na idi sumret di Jerusalem nga iso ti arimi apay nga addatal na ngamin no si kamot ti Apo Jesus apan nasungaten idaahan amoy iti sao nga sungat manungat kay dito dili o doon nakasya nga nakabukbutang day di nakaskulaan mi ijay ka uri no basol na ko umay nakakuan ni inang na jiskwel sungat apay nga sungaten na ida siyempre no si kakuman ni Apo Jesus nagungar ka nangabak ka anya ti kunam kunam idi nga uray matayak kunano ko makin Pedro nya kunam idi nga uray matay ka no matayak ngam namintlunak nga inlibak kunanahan panabirukan ni Pedro nga kunana kuma ne ay ni Judas ayan na ni Judasen nga naging kikis kanya ayan yun nga tattao nga nang ibaga nga ari dak idi mataya kun ka nagtataray kayo di pa na ko masungaten idi so nga ludod tandin ne sino mo na nga sungaten na kanya ti kunana tal na kadda ko makada kayo haan mga napan nagsungat no di napan na pinanagnakan nga isuna
Kaya gaputa, ipagarup da nga al-alya, kakaungungar na, di mo na po daw kumani Apo Isus saan? Kaya nadalos Anyo na ipapudawon tarupa yun, dito ipagarup nga al-alya kayo niya. Well, kaya ipagarup na nga al-alya niya, ti kunana, hangkay mamatay, ang kitaan nyo yung nagnaan ti lansa. Kitaan nyo ti bakrang ko. Tapno, adda nga mapanagkanda, awan la makandita, kunana, inikanda sa nga garet, kinan na, no al-alya nagtinag kumanan. Dayay. Iso nga dagitoy, panagparparang ni Apo Jesus, kalpasan nga nagungar, Easter appearances kunana daytoy ti kadadakkelan nga pammaneknek nga nagungar. Kabibiligan a pammaneknek nga nagungar ni Apo Jesus. Anya ti kunana din waragawag da, masapol kunana di na santon a surat nga tinungpal na mapakawan ti basol dagiti tattao agbabawi da. Anya ti general nga panagbabawi panang pakawan ti basol. Inya ti universal nga panakapakawan ti basol. Isu daytoy bunyag. Ti basol tay amin adu ti basol tayo. Ngem ti universal nga panakapakawan ti basol isu ti bunyag. Isu di aramiden tayo isu nga nagpintas tatata. Adda manung agbunyag. 5. At manungan ninong, sigurado na kita ninong kadaninang may dala na kimisa gaputan ninong da. Mabain dala gamin nga mapan ito pangananan. Dadad to'y tatada kita ori kitain nyo. No kumano handang nagninong kada nagninang day awan dadto'y postaan. Nga mabain dala nga mapantulad yung panganan so nga dada. 5 agbunyag. Maikat ti basol at hawid day jay ubing universal. Dayay so di kunana masapol nga agbabawi dati basbasol mapakawan ti basol iso ti universal nga panakapakawan ti basol iso ti bunyag. Haan nga personal a basol no di jay tawid ko na tayo. Katat taga pataawatan da daytoy naggapwanan na nga rod daytoy nga sakramento. Iso dagito yan anya ti fruits of resurrection, anya ti bunga na. Iso datoy araramiden tayo. Misa, bunyag, konpesar, nga no agmumuryot ka, no agdadagsan tari na mo, inka agkumpisar ka na po pa, makaginawa ka. Hanggang nga mabain, da kayo magamin ko, kababain kin ni Father. Kaya kaya man yan yun, kagbirok ti padi atulang. Tapno, at least kan namang nagkata, pakawan na lang tabasol mo. Ang mga bibiyangan na po padi tabasol mo, timula, napatag kanya na ka, ipakumbabam kanya na ka, tinagan ti Espiritu Santo kin pan naka-ordin na ka, maipakawan. Iso nga dagiti aramiden tayo, dagiti sakramento tayo, daytoy ti bunga ti panagungar. Dagitoy dagiti laklak amon tayo, iso ti bunga ti panagungar. Iso garod nga kuna tayo ti biag tayo kumaka naragsaklat ta. Agragrag ulat ta. Uri adda problema, kukunada kanya ka, apay nga nakaubing ka, Father, haan ba't titak lang amin, kasla aglagamin fetus nga naiya na. Kapay nga naragsak, tada mo dagiti ubing ngam siya nga kakadwak, wano ka eskwela ak, wano ka padak nga padi ka, kaslada naglalakay, apaya. Problemaan da mo amin nga pusa, ti karoba, kasano ka nga rod. Adalaag niyaw basit ka, pakarikrikotam, kapay ka. Katawa ang latan i-enjoy mo latat ibiyag mo na. Apay ti kunaya awang problema, adua. Problema pa'y tarupak, no kasano nga sumaya at tanto lagi. Adua. Ngam no DJ, no awan pamatin kini Apo Isus nga nagungaran, hamo ma-enjoy ti biyag. Ay talaga nagrikot ang biyag. Uri ka nagwapo ka, uri ka napintas ka, no? Problema. Awan. Ang kapay makakatawa na sayaat. Awan, isugurod nga ti nunan na namon tayo ti panagungar, napintas ko ma, naragsak ko ma ti biyag tayo. Uray adda panubok, uray adda pa karigatan. Dapat akin naragsak lata di aura tayo. Ti problema gamin no dadumakan niya tayo ka. No umaymot da di panubok ti biyag tayo. Pumarit tayo matan. Adda la pa karigatan tayo basit ka, agbaliw mo di relasyonan. Inikamla trabaho na basit ka, han na mga marigatan laang ka, o makiapan. Ayan na nga rin ti ragsak ti biyag mo no kasta. Ayan na nga rin tinanam ti biyag. Kanakarkaron man no dat agasawa at dalabasit ka. Agngin-ngin nger da nga kaslaaso, kinpusa ang Diyos kumaganas mo pa iti mangan.
Mag-anas mo pa iti agbiag no dahil adalabasit ka kasla kay laaso kin pusa. Pinagmaya mga uray no munamon lang abuggoong di si dayo pero samti kalaman sino naragsak kayo ka mangpagkal ka di napudot ka agsinsin nubo ka apay masapol nga cake ta isubo yo mabalim mo di panikkel nga napudot ka hello baka ti katamtapos tisom ta buludak tumat lao ka mangang ka mabalim mo nanamon tayo mo tibiyag apay pagmumuryotam amin. Uri ka, no kay kadalit yun, takanam no di pusom ka, at dalabasit ka, nga nagngar-ngar ka, anya, ganas mo nga agbibiyag. Isugarod nga takakabsat, nananamon tayo, ti panagungar. Kani Apo Isos, uri dagiti apostoles siraragsak da, iso nga di puso tayo, uri ka no piyas tayo, amin nga piyasta. Nagmayat pa ti piyas tayo, barangay ta, piyesta ti panagbabakasyon. Ori ka nagsasala kay ti uray lang no tapusom ka at dalabasit ka di na pa'y nagdalaos pagmisaan dito ni man liway ti may isang agsagsagad tanalpas kay mga nagpipiyastang ka nagtataray kay mga aminan kano pagmumuryotam amin talaga ti mo tagadili nalpas ti kaan nalpas ti salsala asya ka nagtataray damutan. Sa daman la may tatan sirip-siripan dano nakadalos dan intayon na paya nalpas dan ang sweetek. Kakas di mo latibiyag tayo uri dagiti babasit nga banbanag nuhan tayo nga nanamon ti panagungarhan awan ragsak di puso uri ka no piyastam amin nga piyasta uri ka no naimas ta sidsitam hamo nga no siyak no daduma ka depende di panangkitam di naimas. Ala nagimas ti sidsidada. Anya ti sidayo nga naimas? To sino? Kano siya na damarunggayang ka? Wow! Kuna ako, ang kadaragiti na duma ka, dinangdang manan. Anya nga dinangdang manan. Anya kaya mo lechon, dandani ka maatakin. Padasam. So ano dito, adda magkilawon nga ikan, kung unay gagaraan na ata, nariga mo, adda na ka, wow, kuna, depende yung disposition mo at ibiyag. Isong ano, patatsyo nga ni Apo Isos nga nagungar, uri adda problema, uri adda pakarigatam, uri adda dadagsin mo, mabalim mo lahat at agragsak. Taapaya, malasatam to, addan to lahat na panagungar. No haman nga dito nga biyag, ti Diyos, kadwam to, siraragsak nga nagungar. Haantay nga may karanukon amin ijay impyerno malaksid no tangsit ka hamo kayat ti agbabawi. Malaksid no adda basol mo nga ammumong ka hamo kayat intentional nga hamo pagbabawi iso nga tan madusa ka mayat pukaw mo ti sagot ti paraiso. Haantay ito may karanukon iso nga addalat tanamnama kanya tayo. Addalat taragsak kada tayo. Hala kagapo tapyas tayo akan nanaman nyo enjoyin nyo Kada kay nagpapabunya ka ituloy yo ate at bibidyo okay sigurado neta bumanagbag tag kakaarobat ta. Aging nga nagdadaramudom ka itan hangkay nga pa naglemes nabartek kayo. Nariga mat. Hala enjoyan tayo, nanaman tayo. Tikang runaan nga ipapapuso tayo kuma agragrag saktat ta apaya nagungar nga rod ni Kristo. Datayo ti bunga na. Bunga na ka ni Kristo nga nagungar. Iso nga naragsak tarupa bunga na. No nakukurarit taro baga bunga pa ilapan nakailansa Biyernes Santo pa ilataro pang makatawan iso gastamon makaammo ka mo biyak mo gala nagsagan tayo dagiti agpabunyag agpasango da dagiti mga anak agtader kayo itilikodan kinabay dagiti anaken nyo. Dagitay agpabunyag may kayo amin dito sa mo. Dagitay mga nakagyang kayo dili ko danda. Kaya nadagitay nagan na. Ay bagam lang tanah mo ikabila. Ya? Saiden, Father. Mabaling ipasa. Saiden. Saiden, nagan na. Kyle Marco. Kyle Marco.
Paris natin. Nya data. Sile. XYL. Awan sa baling may panagan niya. Ay na may isa. 1, 2, 3. Dito ay nagan na. Ayesa. Kakabsat imay kay ditoy, tap na pabunyagan nyo, dagitoy nga anak yun, ti panagbunyag, ti may isa nga ubing na isang sangayan na pasamak tababaen ti bunyag, maitad kadakwada ti baro abiyag, nga iso ti biyag anadyosan. Kablaawan kay nga rutin kay tatabuno iti dati arambak bunyag, maibagay ada kayo nga naganak ti magidatag ti anak yo, tap na ipakita yo, itarigagay yo amang dawat kini Apo Diyos, ti panangibingay na, ti anak yo, ti biyag anadyosan, kalpasan ti panangted yo kadakwada ti biyag anaintawan. Da kayo mat nga manganak, nininong kada nininang. Abayin nyo dagiti naganak, kadagiti nga ubing, anakin nyo, ti ipakita yu, ti panggip yu amang tulong to kadakwada, ti panangsamay ti ubing, tapno agbalin anapudpud no nga anak ti Diyos. Saludsudat kada kayo nga naganak. Awatin nyo mo ilaan kanong yu amang isuron to, ti pamati kadagito nga anak yu. Awan sa magpabunyag. Umul kay amay. Lama minsan pa, da kayo nga parents daytoy niya. Naganak ulitin tayo. Awatin nyo malaan kanong yung mga isuron to ti pamati kadagitoy nga anak yaw. Panangangawat ti akem nga mga isuro ti pamati daytoy niya. Kasano ti panangisuro? Isurong agkararag, iyag nga agkararag. Haan nyo maisuro no di kay met agkararag. Da kayo manan nga naganak. Yaadal yung tumat la kadakwada ti panangtong palda kadagiti bilin ti panagayat iti Dios ken iti pada da tao. Da kayumat nga mga anak. Sa nga purpur. Si sasagana kay madlaan nga mangtulong to kadagiti naganak ti pannakaisuron to ti pamati kadagitoy nga anak ninyo. Makimismisa kay malaag. Nagdanatay. Sa ulam makimisa nagdanatay kada makimisa nagdagbunyag. Ay ayatek nga ubing siraragsak tina Kristiyanon nagimong nga umawat kada kayo itinagan tina Kristiyanon nagimong awaten kay nga rod nga agpaikin Kristo babaan ti tanda ti krus na kurusak ti muging dagiti nga ubing kalpasan na da kayo nga naganak ninong kininang kurusan nyo met ka muging da. Anyo mo italmag ang amin, hindi agi ta ubingan ni kay mo italmag ta. Kanang kurosyo. Tumakder tay amin para iti kararaga sa pasap. Hintay dawaten di panangaasin ni Apo Diyos nga Jesucristo kadagiti nga ubing dagiti naganak ken manganak tatlo. Ken dagiti amin anabunyaganan kunatayo iti tunggal panggep Apo denggen nakamkadi. Gapo ti misteryo ti papatay ken panagungar mo ipaay mo ka dagitoy nga ubing kadagitoy nga ubing ti baro abiyag nga ited ti bunyag awatem kat ida maikamen ti nasantuan nga iglesia dawaten mi ken kaapo. Ipaay mo ko maababaen ti panagbunyag da ken panagkumulgar dan panagkonpermadan to. Agbalinda na paypay so apasurot mo ken mangisaksi ti ebanghelyo dawaten mi ken kaapo. Iturong mo kat ti panagbiag da tapno babaan ti nasantuan na panagbiag magunod dan to ti ragsak ti pagarian ti Dios dawaten mi ken kaapo. Ipaay mo ko mga agbiag asisingpet dagiti naganak ken manganak tapno agserbida ko maapagtuladan ti anak da dawaten mi ken kaapo. Parayrayem ken pabarwem kad kada kami ti grasya day di panagbunyag mi dawaten mi ken kaapo. Hintay mo't dawaten ti panangibaba at dagiti sa santos ti songbat tayo ikakaasi na kami Santa Maria nga ina ti Dios, San Jose, San Juan Bautista, San Pedro ken San Pablo. Da kayo amin na sa santos ti Dios. Man nakabalin, kanagnanayon a Diyos imbaon mo, dito'y lubong ti bugbugtong nga anak mo, tapno paksyaten na ti pan nakabalin ti Espiritu ti kinadakes, ket alawen na kami iti pagarian ti kinasipnget, ket ipan na kami iti sidong ti ranyag ti pagarian ti lawag mo. Dawatin mi nga rod ken katarok atam kad dagiti nga ubing ti basol at awid, ket pagbalinem eda a templo ti gloriam,
ket ibaon mo ti Espiritu Santo nga agtaeng kadakwada gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Umapay kumakada kayo. Tipigsa nga aggapo ti bilag ni Kristo anang isalakan iso nga agbiag nga agnanayo. Idi nabunyagan tayo, inkari tayo tinaunag nga pamati, ken panangtal likod ti basol, ita. Pabaruan tayo mat dito nga kari tayo, ken intay mat ikariam dagito nga ubing, babaan tinapanangsong bat tayo kadagito asaludsod datay amin. Paglikodan nyo matla ti basol, iti kasta agbiag kayo ni ti sidong ti wayawaya dagiti anak ti Diyos. Paglikodan nyo matla ti panggargari ti kinadakes, iti kasta saan na kayon nga iturayan ti basol. Paglikodan nyo madla ni Satanas amang isongsong iti panagbasol. Mamati kay madlaan ti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit kandaga. Mamati kay madla ken Hesus Kristo abugbog tong anak na inyanak ni Birhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Mamati kay mutla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagririnnanod dagiti sa santos ti pannakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Daytoy ti pammati tayo, daytoy ti pammati ti Iglesia tayo, ikagumaan tayo ti mangipaduyak-yak iti dayti a pammati iti sidong ni Kristo nga apo tayo. Amen. Agtugaw ti gimong apo, no bunyagat dagiti nga ubing da kayo nga naganak ninong kinninang umiggan kayo ti paset ti bagida. Pagita ang pigil. Umiggan kayo ti paset ti bagida. Saiden, lawit na tayo. Saiden, siya bunyagan kay kinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu. God. Naganan. Ayesa, sino mga natin ayesa? Ulitin tayo. Ayesa, ulitin. Siya bunyagan kay kinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu. Naganan. Kay Marco, sino mga natin kay Marco? Papati kayo mga doon kayo diba sa pagkakas. Sa iman ko siyang bunyagan kay kinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu. Doon kayo si Prince Nathan. Prince Nathan siya bunyagan kay kinagan ti Ama, Anak. Say, may kumento sa pagkakas. Say, siya bunyagan kay kinagan ti Ama. Babaen ti danom ken ti Espiritu Santo impay ti Dios nga Ama ni Hesus Kristo kadagiti nga ubing ti pannakadalusda iti basol ti baruapan na kaya nakin panakaigimong na kadagiti tattao na ita babaen ti pannakalana dati Krisma ti pannakaisalakan napasengkedan ti pannakaikaming da ken Kristo apadi propeta ken ari ket mairanod danto ti biag nga agnanayon sapay kumatakasta. Nagbalinan dagiti nga ubing abaro aparswa ken inkawesdan ni Kristo daytoy puro alupot tanda tinibi inkawesda biag ni Kristo ken pakailasinan ti kinatan-ok da akas Kristiyano sapay kumatababaan ti pagpatulad dagiti kakabagyan ken nagannak da idaanon da nga awan mulit na dayta kinatan-ok ti agnanayon a biag sa dilangit sapay kumatakasta.
Hindi kayo kita nyo tadi mauram ta buok ta data sa anguyaw. Ito itartaray ita nga arayatan na. Dahil di akan dela ket tanda ti silaw ni Kristo nga inawat dagito nga ubing anabunyagan maitalet dagito asilaw kada kayo naganak ken manganak tapno ta ginayonen nyo tiranyag na kitain nyo nga rod ta dagito nga ubing agbiag da akas anak dayta asilaw. Kanayon ko maasisisig ti silaw ti pamati ti puso da tapno inton umay ti apo makitimpuyog danto kadagiti sa santos ti langit as sumabet ken kuana. Kakabsat dagito nga ubing napaypaysudan nga anak ti Diyos, inton agkonpermada, awaten danto ti kinapunno, ti Espiritu ti Diyos, ket inton agkomunyon da, makiranod danto ti lamisaan ti sakripisyo ni Kristo, ket makikaysadan to ken Kristo, iti panangawag da ti Diyos nga amada. Kakabsat, nagbalinan nga anak ti Diyos, dagiti nga anak tayo, babaen ti bunyag, naawat dan ti grasya, ti panakiranod ti bagi ni Kristo, agyaman tayo, dahiti nga naawat da, datay amin palakpakan da ida, congratulations. May ti kandela, agsubli tayo dito gaw tayo, aramidan tayo ti panagdaton. Apoy awat minanong mo adaton sapay kumatadda ka ikarya nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagiti daton nga iroknoy mi asiraragsak ti panangidawdawat mi kadagiti kabumbunyag. Ken sing datem kad timang tulong kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo.
Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero a mangikat ka dagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Kat babaan day di panagungar na insubli na ti biyag kada kami. Anan sa ata agrag o ti sangalubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo. Kat kunada adi agsarday. Pudnoon ay apo biig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo, ti pamati. Babayan ti cross mo, ganin ka panagungar, ay nakaminsalakan, sika. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asa enanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mumet takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantan-ok ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo,
ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Bintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayo, kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyan, matungpal kumatinagan mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakang kaldaw ito'y, anemi, ti patinayan mo rinda. Pakawanem nagiti basang mi, akas met pambakawan mi. Dawaten mi ken kaapo ti isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami takukuam ti turay. O Apo mi ang Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nurikat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lobo kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lobo. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karina, may katanian, iti may sala na sa upaimbag.
purapay ko. Kumararag tayo. Denggem kada apo dagiti karkararag mi tapno babaan daytoy apan nakiranod mi kadagiti sakramento ti pannakaisalakan. Ipay mo kuma ti pannulong mo kada kami ditoy abiyag ket patalgidam ti pannakiranod mi iti agnanayon aragsak. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Pipiasta kada kayo apo oray nalpas ti ramrambakyo nagasapay ko mata naragsak ken adda ka ipapananna niya ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Nembaga bigat tayo amin apo.